¿Te has preguntado por qué los gatos aman las cajas? No es solo un capricho, es instinto puro. Las cajas les dan seguridad y refugio. Se sienten protegidos y fuera de peligro. Además aíslan el sonido y el frío. Perfectas para echarse una siesta. También son ideales para acechar como depredadores. Desde ahí pueden observar sin ser vistos. El espacio cerrado reduce su estrés. Por eso hasta en cajas pequeñas se meten. En resumen, su caja es igual a zona segura y feliz.